Gardner Park starting kau bangsa pe orang bersekolah, ini atau proses bantu mereka tam ni bagi cham na bo langsung aja pun bisa nusa saya buku baca ini selain tak telang rasa deh engai ni pastor ningsing tak suruh engai ni engya enggak sengket ini tuidu resident sebni rung serungi tongnai rok no tini buma bupa hinjaknai rok joto no nogo kifili telang paikha tini obono koktum thumnai koktum thumnai rok bai sungjak phuro o rung serungi tongnai rok ni buma bupa rok tamni bagi norok tini orang serungi tongnai sajukma rokno nogo talangi thangnan nangkha hini sungjak porokai sawi khnarika opuma bupa hinjaknai rok tini o tuidu residence help ni rung nogo tini super phaimani salkisa sukni jorawono super mani phaimani phiaba tini o super no bo transfer release ongmani yakulo jung belakheno khawa dukhu nangkha phiaba tini salkisa joraromose tini o himadri debroma superman mani phiaba tabuk sal asuk asa ongyakho haifan se tini bini shakawa allegation khiklai jagi bini transfer release ongi thangka aboni bagino jung tini chini sajuk sajla rokno nogo kifili talangnani nangkha hini sawi khnarika obuma bupa hinjaknai rok otaibo sai khnarika borok koktum thungnai rokni bisingti tini o himadri debroma no o hostel hayakeba o tuidu residence help ni rungnogo super tonjaya khai sini sajuk sajala rokno tai tonglak hinino sawi khnarika lukurok tini otaibo sai khnarika koktum thumnai koktom thumnai rok bai sungjak phoro hungke tini parents hinjaknai rok tini borok baskangni saptawo hayakeba baskangni nokha atum shano tini nukjaka mangpli kaisa belaino wana masingcha tuidu resident help ni rung srungnai rok tongmani rung srungnai rok tini buma bupa hinjaknai rok atum shano belakheno tini phailai tuidu resident help ni hostela phai sajuk sajla rokno nogo kifili telangmani nukjaka mangpliwa obono tini koktum thumnai koktoma thumnai rok bai sungjak phurukai o kokno sawi khnarika tini rung srungnai ni buma bupa hinjaknai rok tini or tuidu resident hello belakheno tini kaisa jungjal asai thangka master katal phayo katal thango tini ahikeno khorokcha super hinjaknai aro khorokcha bri tongmani tini super himadri debroma sal kisa romoino ajagawa super sopaimani yakulo sal kisa sukni jorawa belakheno skulo kok banglai hekeba tini rung srungi tongnai tini rung srungnai je khorokchano teacher hinjaknai rok buma bai tini khoji phatiwi thangmani yakulo belakheno tini sal kisa romoino jungjal ajai thangka o tuidu resident help ni rung sungnogo haihinino tini bupa hinjaknai rok o kokrokno sawi khnarika teibo tini o kokrokno tuimani yakulo teibo sai khnarika buma bupa hinjaknai rok tini o himadri debromano o tuidu resident help blong tini super tonya hangkai chini sajuk sajla rokno jung nogosi kifili tlangi thangnai tini himadri debromano super tonya khai chini sajuk sajla no jung tai rifaya hinino tini sawi khnarika parents hinjaknai buma bupa hinjaknai rok oboni ya kolono borok tilangi thangka tini o school ni
Serenggi tongnai sajung marokno nogo kifili tlang laika buma bupa hinjaknai rok aboni yakulo master hinjaknai tini rung prungnai rok bai sungjak purokai sawi khnarika borok tini o himadri debromano super tonya hangkai chini sajuk sajla rokno jengtai rifaya kifili tlang sinai norok sabono prungi ton sabono exam achogri abobo jeng saimania hini tini buma bupa hinjaknai rok orung prungnai rokno sawik narimani koktoma tidu residential ni hostel tonggi rung serenggi tongnai rok ha 100 hai tongu tini or 100 hai rokno tini nogo jattono je urung serenggi tongnai rok tini borok buma bupa hinjaknai rok bai na phaijakmani yakulo jotono kifili thangpaikha o tidu residential ni rung serenggi tongnai rok residential ni rung serenggi tongnai rokni buma bupa hinjaknai rok kokthum thumnai koktoma thumnai rokni boskango o kogrok bahaino sawi khnarika tini katal super phaike angkai o tuidu residential lo tini chini sajuk sajla rok tonglak tini kacham super no jeng o himadri debromano no jeng super nango hinino tini buma bupa hinjaknai rok kokthum thumnai koktoma thumnai rokni boskango tini lukurokni boskango phai kok kacharkha neta hinjaknai montri hinjaknai rokno tini rung serungnai rokni exam da tong gri oboborok sina thanglia tini borokni o himadri debropano super mania hangkai borok tai o hostelo ul filipano naiglak hini borokni sajuk sajla rokno nogo kifili langi thangka taibo saikhnarika borokni bisingtino salsa root block bahaino khaini naikha o khoroksa super transfer ongmana tui tamke tini ajagao tini koklam tini kokkaham salaima baino borok o root block bahaino phiogiri jakha hini samani yakulo tini borok taibo yapri kotor nalaikha tini oba yapri kotor nalaimani yakulole tini o himadri debroma o tidu restem self ni rungnogo tini super phada phaino phaya obobo tabuk saiman layakho o rung prungnai jugrokni o rung srungnai jugrokni o rung srungnai rokni buma bupa hinjaknai rok aba hairokno tino tabuk o himadri debromano borokni je sanmung rokno supungui rediri jakno tini aba hairokno tiye tabuk neta hinjaknai rokni bisingono borok belakheno asamung hablajak wansokmu hablajak mokol ruai nasinglajak tini neta hinjaknai rokni bisingti tamke borok tini borokni o suparno kifili majakai borok tini o super borokno tini super si ongphayakai borokni o rungnogo borok tai kifil glak hinino tini borokni sajuk sajla rokno nogo kifili tlangmani koktoma kasai phaika akatini norokni o school bon manmanda haida bon to maya tini haike tini tamnati ni sajog rokno ti nokhar laika o bag ro ti lei jong joto garjero baksa ke oro school omo tin sator ro jong plang thangbaisina oro school ni je super jong ton lai mani bono ton lian ke babo songok jak ke jong ton liya o super no jong maya sa tamni bagi skok jak jong abo saimaya boro school boro bai ke boro teacher bai student bai ke obang lai ta bono spimisi bono ongdang so haike norok tini nini sajog rokno talangmani le salbsungni bagi no hotlang jong abo kre tikre je boro distin super no bor bono tongis nai ga jong toy ro haike tini norokni super tuso na horjak leya ba agini na horjak leya tini katal slaijak hangka norong besarokno taklai bisa ba bosor kaisa aw haike de poriya tornai jong to abo to saimaya boro baige decision anai jong abo no green tea samaya na abo to tini nini sajogno porinai poriya to nungsi saimanai abo tini teacher rok to saimania nungkha tamni wanso bono sago o tini super jong bono tonai mani bono na office de jong bono se bono khaksang haisi na tini super no nas na horjaglia nungkhai tini nini sajogna phringnai na phringnya jong phringna to phringya bo tini bepa yoro school te isa top nai de to ya bo to sin bepa boro
tongli ga chong ne jaga pathang sine boro bilet khai ka ba to bufano norong super or to buze kha norok ni sajogrona tini or porliya hai ni ga tang joto ba sai ke slang khang ga khai nin sinimo rawon chandriya bokamini ekjon sara paija sala ani nin sajala sala tamnati tini mo haike bekotoma khai o hostel ni kokna na kasagade hostel ang ke kisa problem leja tamnati problem medium super ni khoi ke ke phaso video go ang nukja kaisa dong tv channel nung aro nukja medium nam bulai ge buaro kak lai ha samnabu student bumani ke medium bunai ke phaso age bon kisa nukja mo bo super ha gero tong to super ke bor tong ke kos khoi le medium bung ta ke bo bumani je video go nung man ta ro bugui buar ka goi lang ni hospital lang ja ke te me super ke bo ke ta mo himandri bo ni kore bo phai ta ke bumani hote ko bang lagi solution ang hi IS office bo thang ja ang bo logor ha pa na apro ang oron hostel tong do ompi ong yang thang ni ya budina 사몽로 후몽 약간씩 생마 파이로 했잖아. 사몽 후몽 약간씩 팔래요. 그것이 앞으로 좀 스라이 따뜻랑시리 년이 스라이 스튜던트 사들어로 토이라는 거냐. 딜랑이 샤야. 저게 신 우디노 딜랑리야. 솔루션 응원은 나이 생근이 좀 딜랑라리 우디노. 무슨 따뜻이 가하니망 생이야. 솔루션 생이야. 틱 생이야. 가리 트랜스퍼 네 스테이트 오더 수수 속하는 건 있어 사야우. 부쿠 과시 ini selai tata lang raside engnai ni pastor ni sing tak suro engnai ni engya engke sengke ini joto ora parents ne engnai lah atini telang mani engke transfer order sungyang kan norok telang mani ke tam karon tini ni sajalana no kifli telang nan jeng madam supano sing naraga nang mane bob man ni ka tak suro je ang nuk mani 2000 test sing ang answer nya ro femin do ek mas rok 2 mas rok kasi transfer ang thang mas no ingke mongke kubu kahan no siang no mani hospital u medem soni gari tongo bor na gari bani ansrai lunas no sang ke hospital tilang jage ingke sama no mani thimote ne tak sama no manu kahan no ung tong phi ingke ang srai no khata kolom sake medem no pai ro phai bo hai mon no tongo ta ingke ang song ke bona transfer ro hom su ya sini medem no haike tini o medam no tasar oro noni o teidu residential ni ba rungnok tei hostel by atas tini o jagao bini o rungnogo tustu bujagli ya kan norok ni sajalana kan norok tei oro rifeni kuda bo jeng borok thik ha ke sung ro phane thik li ya ke ro phai ya phasung jota ek jeng parents nu ek la je ba ro lai ya ni sung song ta mane kahang ka sung ro lai phesina je kotor borok thik lai ga lasting aju I amoro oroni saro borok thung pode mili lagi ni kahang ka sung ro phesina hi haike takle jota ro lai ni soi chu ro le chung complete le jang o bishu kuno obhai thik chongjaglia ba tini norok ni je muchung mani o medam no oro tu bujaglia khan norok sajuk sajala rok no norok phringe ta thangsin haida borok sabno phringe bono sung uwa sungal ya ta sungama short dream sing hasini na dara norok ni sajuk sajala rok ni si ang to saw taklai o bishu pod phringle ya haida tabuk to porikha rok nai hini khanai tongkha patini oro headmaster ni khuktino o saptani bisung ka test porikha onai khana mani test porikha pur khuriliya exam jo asu tong sinai ayunga song hata oro tak murungnai ka ga ga khane si kring ke habkhan bukhata gesung joto si ha ka si salai jak ba mani mili la jak ba mani mili jak hosine ama jota penen sobe le soige sing toy pile ga ke dai jong bor kharo ita to murungnai tonggui ga ka ha ga to mosi sing khroni I thik ne ni sing khrung tong na nge murungnai si ka hang kre nge sing por nai bu ka por mai yang sina nge tak sing hoi da ni si to hoslai ro nge boro je okra ro tak sar chono oro khongnai no mili ka ha ka tong ke sing slai no ka ha ka khongnai le haike norok ni je muchung mani o himadri medam no tubi ang ka ro norok tai norok ni sajala rok no phas phringliya phringraliya ni jong ni si sonna la ka nin shini mungdara ani sini mung o ni sing jamote ya kami saka sing bai media rong no aro phai manjak phai ni bangai
जों सिनि डिमान्ड जे जों खालिमानि जे सिनि अरसरायनो सिनि सुपार सरायनो कहाँ करंके तंगरनाय बनि बाङै ट्रान्सफार अर्डार न जों मानिया कासनाय जों बन नारनाय हि जों उसु जरातै डिमान्ड खालिमानि जे गार्जेन एके सरायखनायबो बनन हानजागो बनन हानजागो बजे अर तंफायमानि बोसारो बोसाबतै तंरमा एके मातरो जागोनि साकसांनो ओंखे जे गार बोसा सराय जे सिनि सराय बोसारो बरो बुसुनो साव बाबा जों मोनसा प्रब्लेम क्रै सिनि मैडम तो हां मसी मैडम और मा थांनाय हा के बरक जोंनो फोन खाय साबेल अलरेडी न बाबा सिनि मैडम मा थांनाय हा जोंनो तमां सिनायता जोंनो और तंगमालिया फायना फायसिदि फोसाव उनके जों अलरेडी मा खबर बखा नगनि उनके और फाइव सिचुएशन खना फाय हासन उनके बाहाय के सिचुएशन सोंलाय माने माफोटे बरक जोंनो सोंखा थिगनो तमा के ओंखा अम सायखना रगरा दे माने बरक जोंनो मोंसा साम नांजाया सावदो जों आईएस ऑफिसआव थांखा थिगनो आईएस बो सार एमबीसी सार करै सारा आं ओ स्टेट ऑर्डर नो कासमाया रमाया सावदो ओंखे तै हाय ते वैसे थांलाय फैखा बनरा आईएस ऑफिसआव बन साम नांजाया ने रक दे फाखायदि जोंला सामाया आंबो एमबीसी नि पावर सारा सय रमाया नि रक थांनायके जोंना ईएम सार रविंद्र सार ने और थांनाय साखादो इंगे थांदि जे ने रक थांमु सुमा जागा थांदि आंला सायमिया बो अबन साव आईएस न साव आईएस नु दास कम जुक्त हरि मरासिं इंगे बथांदि हंखा जों थांखा अलरेडी ने इंगे ईएम सार बाय जों मालाय थायखा ईएम सार बाय मालाय थायमानि पर इंगे जों ईएम सार जोंनो सायर हका ने रक कयेक दिन थांदि जों सनाय रनाय जों आं अलरेडी अब खाय रहनाय नि रक किसे वेट खायदि ऑफिस नि सामबन नायसिंजां नाय जात सितांबा अलरेडी इंया दाति थांमाया बनो नि रक किसे नायसिंदि होय जों नायसिंखा 14 तारिख जरा नायसिंखा तिनि जरातै 21 तारिख काखा तिनि इनके 21 तारिख काजाक 21 तारिख कामा सिंसे ताबक स्टेट ऑर्डर से कगया को बत माजात बे के संगले हाय और गार्जियन दुवाय तो मनले हाय दालात दे सिनि के बुंसा अब करै दे फीलिंग्स करै दे सिनि के मुंसा रिस्पेक्ट करै हायता गार्जियन रो मुंसा रोल लो करै और नि रक्सराय रो फायदि तलांग दि नि सराय बुजाक दे तंग तक दे तंग मै थया दे साय मा तंग बनस मुंसा सिउनि और थांजानाय करै हायता बरंनि अबंके हायके ताबु नरक जे वास पाटिनि और जों अलरेडी रफाया जे स्टेट ऑर्डर और बरक जोंनो कागज फुनुक रफायनाय जों गार्जियन जत गार्जियन मिलेवै एके जों गार्जियन मीटिंग खायगैनो जों हाके माना रंनाय जों डिसिजन ना लायजाक जोंनो स्टेट ऑर्डर फुनुक दि जों रफायनाय खोनाफानो बरक स्टेट ऑर्डर हाका जों खोनाफानो रायथुन रफायनाय एग्जाम रगबो आसा हरनाय खोना बरक हि एग्जाम उदु आसा रया जों सायमेया बनो बरक स्टेट ऑर्डर रो हाके जेकपा जों खोनाफा रफायनाय हायसिब्ला एग्जाम तो बरक जेको मा खायनाय बरक छात्र करिके बरक लसबानो एग्जाम रो नायबा और सुपार तंगरेका जों एग्जाम स्कूल से छात्र सिक फाया के तांके बरक एग्जाम रो नाय हाय दे बानो सुइमानाय तो बरकले तामनि बाङै ले बनो ट्रांसफर ऑर्डर का सवानि बाङै नि अमा हायके जों मा खायलेका आनि सिनमुंके साजाराय जुमातिया कामिं के सदागर पारा रेसिडेंट स्कूल दुइदु रेसिडेंट स्कूल हामबाय ini saingguang pro saingguang lamani karam ke oni hotel super imari level ma bo transfer kajaka ke bo kono kapro kajama ba ke sazabiya kon lagan sudago gajen go ke bo onek bathani bo mulung buthang laika aya office kompilo buthang laika ke bo kono ni aksesinya kaimani bo ini kanal baris laika so na hotel masnai itu namanya bahasa ini Madrid no, jadi ST order biasa
जोंनाव थांना जे प्रो सेवारनो हाथाय बायसा रावबो दंनायनि सावदाबो Asar hai ke borok nono je pro mo hai message man mani porewo pa nono message riman porewo nang kono nini high authority ba nini staff ro no sada saka ba ko ani te sarkarni IAS mono saka neko boheno ke mono saka pone pore sini onpini IAS ha mono saka ani mai tongkha tam khaina hi sen khata ke sa saka odi khana ke odi tam phaimanai ba tobo mono soidara dikni hai ka total khorab usugro thangjak na da bani ni or total totinya to 100 tongmani 100 bisingo tawo auto to sino singsa maka 85% makna singsa to hai ke tab sugjora je or to 100 student tongmani tai baki kha nini o rungno go to tong tabo hostel tabo ang sa sathok maya ko to tong mai mane ta pai ka ke ta borok thangmani pore kono visit thaya ko na najia ko tabo thangmani pore ang nai ne to tong asar hai ke sumto je nini borok parents rok kok salai mani bisingti bahin thana ka je tini tai nokha saptani bisingono tini exam ni bagai bahin kok samani khana hai ke o exam rok borok asok phainan di parents exam to borok bahai ka asok maya to sai mani ya makeu poste order ni process na poste order tini phan ka khana paine khana ka khana sone paine ma ke borok salta to di ngi ang ka to borok pa ya ma ke salta ke ba sinu exam pass maya na ka Hakesan norok ni orang nok ni obosta bobuti choli wi thanai tini to rung nogo rung srungnai rok sikre hake boba haike tini yapri sejaknai norok ni bisinti sing masani to tau ko ko so masla binai homai ni tong ya sing je pon sini rung no sing phole thani bagai sing masa thole bi dai se kono norok ni high authority ni hoite ke kono message rok tab sujora phata pai tab sujora le sing message rok le ya ko sini IS satongo so mobile ni slide ongta eta sini IS committee ni statement du phaika bobi jai sa ko tini phai thangka ko so cycle ta poi demi sino bro sinai ni cycle mai cycle ka sa hake sar tab sujora borok to tini super himadri medam no masmania ka borok tini orung no ko pas phailiya aw to hakin sa bro to hai pa no so bro ma bu jo ani ta so ga jang bu jo nai to pa di ma bu jo mai ta to di bro mali ang to ro pa ni ha to ngi ya oni loss nai ta bu ai ke ba sa ni loss nai ta satni mohai je school ni ba orung nok kok bang lai tungmani borung nok tini mohai sini rung nok bu mun ke PMC to do residential English medium school ko jaga tini ko bang ai bu sani ni kini ane bu mun ke tipo hori jomatia SM